náttúrulega samansafna af lögum frá því maður úlingur, eða kannski ekki betri lögum, heldur kannski pælingum og hérna. Svo, já ég segi, svo er ég búin að vera sko að taka upp núna í næstu heilt ár. Ég byrjaði fyrir ári síðan og lenti því að þegar plata var leiðin í masteringu að harðdiskur hrundi og hérna og fundist ekki öll backup og annað, þannig að við þurfum að byrja aftur á byrjunni og þannig að ég er alveg búin að taka þessar plötu tvisvar. Í seinni hálfunni þegar við byrjum að taka upp þá erum við búin að spila plötuna í hálft ár og hún þróast og hérna og það bætist við lög og já, hún verður bara veglegri fyrir vikið held ég. Platan tekin á öllu leiti upp hérna fyrir vestan í tanknum og flætari. Tankanum eins og við höfum kallað það. Og hérna, og þetta eru allt vesturingar sem koma með henni reyndar. Og við erum hérna fekk strengjasveit hérna og brassleikara og rosa gaman að geta nýtt bara heimafólki í þetta. Þannig að við eigum mjög mikið af virkilega efnilega góða fólki. Og það er rosalega gaman að geta nýtt það á öllum sviðum. Ég tók sérstaklega eftir því að ég fór að vinna þessa plötu og fór að taka upp með það hérna, mikið lærðum tónlistamönnum og að það var rosalega mikla takmarkanir sem að voru að trufla mér rosalega mikið. Til dæmis eins og að ég hef með strengjarpælingar og alls konar svona pælingar sem að ég þurfti að lýsa fyrir öðrum meðlumum til þess að koma þessu verk. Og það fór rosalega taugarnar á mér að vera takmarkaður hérna á þessu leiti. Þannig ég dreymi í tónlistarskólanum og hérna fór í taka basic sérst tónfræðina og læra tónlistarsöguna og það er alveg málið og það er eitthvað sem ég rosalega ánægð með í dag, þessi konung þetta. Ég hef verið að klára kannski samt þegar ég var yngri en ég fann hérna alveg svona punktur sem að ég var svona rosalega takmarkaður allt í henni. Það er eitthvað sem ég vil ekki rosalega töðunar mér. Ég stefna á allan að fara í frekari tónlistanum og já, reyna bara að þróa mig og þroska mig sem tónlistamann. Það er eitthvað sem að þannig að staðna maður bara eins og í öll öðru og það er eitthvað sem maður vill ekki gera. En eitt lagana hefur vakið óvænta athygli utan landsteina. Já, reyndar, eða einhverju leiti, Ómæ hefur hérna vakið einhverju athygli í Argentínu sem verður mjög fyndið. Hérna. Sem sagt, já, það var enskukennari frá Argentínu sem kom til landsins núna í síðasta sumar, já, og heyrði þetta lag og féll greinlega fyrir því og fór út og sýndi krökkunum í skólanum hérna, lagið og notaði það í einhverju verkefni í ensku tíma og svo var þessum skóla boðið að taka þátt í hérna, tónlistarhátíð eða svona bæjarhátíð í þessum bæ í Argentínu og það var sérst ákveðið að flytja þetta lag þarna á þessari hátíð sem var aftur á móti bara mjög skemmtilegt og bara frábært að sjá aðra taka lagið sitt og sérstaklega krakka í Argentínu, það er kannski svolítið öðruvísi en mátti vona. Ég tekja múna að prósessa þeim sko. Þessu minnbandið sýnir þá hérna. Já, voru allir voðalega ánægð með þetta og krakkarnir skemmtist greinlega mjög vel við þetta sko. Virtist alveg kunna textann og það var búið að æfa einhvern smá kór hérna, einhver krakkar sem var búin að æfa þetta í einhvern tíma. Svo hérna, ég frétti það að það hafi orðið á síðustundu, það hafi fleiri nefndi vel að fá að taka þátt og ég held að það eru 50 krakkar að taka þátt í þessu. Og hérna, sem var bara frábært, bara mjög skemmtilegt og virkilega gaman að sjá hvað búið ekki mikið í þetta. Ég held að það þykir öllum rosalega gaman að upplifa eitthvað svona, að sjá hérna, sjá krakka í Argentínu flytja lagi, taka 50 krakka og eitthvað 1000 krakka að taka undir, þú veist, þetta er
þetta er alveg upplifun og fyrir lítinn stráka á Ísafirði. þetta er svona ekkert sem mátti vona kannski. Ég held að það sé líka svolítið skemmtilegt sko að eftir fyrstu plötuna það er ákveðin áfangi að koma út fyrstu plötunni sinni. Ákveðin fæðing og hérna en ég held að sé rosa spennandi að gera plötunum með tvö vegna þess að þá einhvern veginn er maður búin að komast yfir ákveðið level og hérna getur svolítið byrjað að já, þróa sig að öðru leiti einhvern veginn og maður getur farið allt aðra leiðir eða og veist það rosa heillandi sko og hérna jú ég kom alveg fullt með að sanka mér einhver efni sko. But you were up in the morning sun. I couldn't go, 'cause I loved you so. You took control to get your gold. Nobody knows that now you're alone. But you were up in the morning sun. I couldn't go, 'cause I loved you so. You took control to get your gold. But you were up in the morning sun. I couldn't go, 'cause I loved you so. You took control to get your goal. Nobody knows that now you're alone.